No nii, tere tulemast ja ilusale laupäevasele päevale BESL-i, siis Balti eSporti liiga PUBG turniiri 4. hooaja 3. päevale. Läpselt nii. Ja meie siis oleme Joskris ja Tall Man Down, tere! Tervist! Toome siis teile täna selle 3. päeva live broadcasti otse Soomest. Mängitakse nagu ikka igal nädalavahetusel on tehtud 5 mängu. Meil 2 mängu Erangelil, siis on 2 Miramaril ja viimane Sunhockil. Üldiselt BESL-ist siis praegu on 4. hooaeg. Siia pääsesid 8 tiimi eelmisest hooajast. Nendest üks on ka praegune liidere Baltic State. Ja siis pääsesid veel 8 tiimi kvalifikatsiooni raundidest. Ja kestab see hooaeg kokku 7 nädalat, kokku on siis 35 mängu. Ja kelle lõpuks kõige rohkem punkte on, see võidab. Et eelmisel nädalal siin Baltic State pani päris võimsalt ja muidu eelmise nädala seisuga oli liidri kohal Division, siis nüüd nad langasid teisele kohale ja Baltic State tuli, nad tegid 3 võitu ja kõikides võitudes oli 15 killi ka, nii et 25 punkti iga võidu pealt ja tuli esimesel kohale 75 punkti kolme võidu pealt. Päris võimas etteaste ja tuleb ausalla neid punkte tasub koguda vaadates seda price pooli, mis siin jäetakse, et esimesele kohale 1500 eurot. Päris võimas summa, sellest saab uue gaming PC endale. just. Et terve see price pool on 4000 eurot kokku ja jaguneb just, et Või saab ühe Nvidia RTX 2080 Ti. PC või kaart. Jah, kas upgrade või uus PC. No räägi price poolist edasi. Jaa, ei, et esimene koht 1500 nagu enne sai mainitud ja teine koht siis 750, kolmas 500 ja nii edasi vaikselt langeb, kuni 8. koht saab 100 eurot ja sealt alla poolega iga tiim saab 60 eurot, et päris ilma nagu millestki seda ei jää. Väga nagu, isegi nagu osavõtu eest saad 60 juba, et siin 7 nädala palk kõike kommi raha on ja tiimi peale. Või saad tiimile osta midagi 60-ga, mis iganes. Vaatame siis korraks ka, ma siin vahetan ekraani ära. Vaatame siis hetke seisusid. Nagu rääkisime, siis Baltic State tuli esimesele kohale. 13 punkti lausa, teisel kohal Division ikkagist võimselt 109 punktiga ja need kaks tiimi on ainukesed, kellel on üle 100 punkti. Kolmas koht on juba 84 punktiga jätuvus updateis. Nagu näha, või noh, muidugi eelmine nädal mind kohal ei olnud, aga esimene mäng Beyond the Limits suutis esimese mängu või esimese päeva kõik mängud mängida 0 punktiga või algus lõpuks nüüd said paar punkti. Lõpuks siis said mõne punkti, jah. Ja nüüd ma vaatan, nad on tõusnud juba 20 punkti peale, et Ja jagavad viimast kohta Taatruba suulega, et esimese ja viimase koha vahel 93 punkti. Kas see kõlab võimatult või? Ei kõla, praegu on alles 3. nädal, meil on 25 mängu veel. 25 mängu veel ees. See on kõvasti ruumi, et jõuda sinna. Jaa, mus on küll, sest et nagu me nägime siis, kui sa teed 25 punkti, said võite. Nüüd muidugi ma ei tea, kas Baltic State ja Division ja seal üldse need top üleval pool olevad tiimid nagu tahavad ära anda seda või kui lihtsasti nad sellest lahti lasevad, aga siin kindlasti saab näha kõva võitlust Baltic State ja Divisioni vahel. Jah, aga ma ei tea, räägi meile korraks sellest HyperTownist. HyperTown, muidugi. HyperTown on Tallinnas Saku Suurhallis toimuv event, mis on 23-24 november. Ja see liitubki siis siia BESL-i finaali mängudele nii-öelda, kus muidugi PUBG'd ei ole, aga seal on siis CSGO, Rocket League ja main event on telefonimäng Guns of Boom. Ja uskugu või mitte, see on nende kolme mängu nii-öelda finaali price pool on $200,000.
see on veits viimise, kui see 4000 euri. Aga veel veidram on see jagunemine, eks siis CSGO ja Rocket League, need väiksed mängud, mis nad ikka saavad 30 000 oma vahel ära jagada, eks siis 15 000 CSGO-le ja 15 000 Rocket League'ile, aga see massiivne mäng nimega Guns of Boom, mida sa mängid oma telefonis, 170 000. Mine, mängid telefoni mängu eest. Tasub telefoni mängu mängida, jah. Oh my god, Baltikumi suurim price pool. Ja lisaks sellel, et seal neid nii-öelda mänge mängitakse, on ka cosplay. Tead, selle cosplay kohta on mul siin üks huvitav juttu. Me näitame siin neid Läti kästereid, mis neiu, kes seal paremal pool on. Tema teeb ka cosplayid. Ja võtab osa. Ma ei tea, kas ta sealt osa võtab, aga ma tean, et ta teeb cosplayid. Ta streamib ja siis... Ja siis seal, tal seal oli mingi cosplay link, aga ma ei tea, kas ta seal teeb. Jah. Antad hetkel sinna cosplay selles suhtes, et ma ei usu, et seal igav hakkaks neid vaadates, kuna üle 50 osele on hetkel minemas. Jah, kindlasti väga põnev. Jah. Mingi maailma kuulsad kohtunikud pidid olema. Jah, üle maailma tuntud. Jüri, nii öelda. Ka meie oleme minemas HyperTownile vist. Jaa, ma eile kuulsin, et... Peaks olema, jah. Nii et tulge kohtuge, võtame kõik fännid ilusti vastu, anname autogramme, näitame taas. Mina olen Jaskris ja see on Tall Man Down. Jep. Shameless plug. Tekstis. Aga vaatame korraks uuesti neid standinguid hetke seisusid. Pidame ennast ära. Ja... Vaatame, et tiimid, kes said eelmisest hoojast edasi Baitec Academy P9 Division Nordic Goblins, nemad on nüüd Farming KDR, siis esiprimais eSports peaks olema Tator Pasaule, kui ma ei eksi. Ei, Team C Vanda vist. Vaatan kohe järgi. Jah, C Vanda on nüüd nemad. Siis Jor on see G-s, sealt läksid inimesed teise tiimi. Team Kaadaka või Team G ja Praise the Lord. No Baitec Academy tugevalt esimesel kohal, Division on teisel kohal. P9, kes sa eelmine hoeg teise koha on 7. kohal praegu hetkega. Farming KDR 4. on ja neil on päris hästi. T-Bandad 10. Et see tipp ikka, kes nüüd siin P9 on kuidagi nagu ära langenud. Võibolla neil see alguse suuritus jälegi nii kõva, aga... Ja noh, okei, kui vaatate see Team G, okei, ta oli 7. kohal seal eelmisel hooajal, aga nüüd nad on seal tagantpool kolmandad, et 22 punktiga 113 vastu hetkel, aga nagu enne rääksime, siis 25 mängu ja kõik võimalused on veel avatud, et... Siin alguses saabki võibolla proovida mingid uusi strateegiaid. Ma ei tea küll, kas seda juhtub väga tihti, et uud strateegiat kasutatakse. Aga nagu Big Mom veel ees, need esikohatiimid võivad ära visida kärgimisest. Ja teistel tagant tulevad, sealt tuulest tulevad ja siis saadavad kohasti üle nagu. Eks näis. Ta samas, kui sa oleks ise selles situatsioonis, et sa oled tõusid esikohale, nüüd sul on 113 punkti ja noh, okei, teine koht on 109, aga alla poole teist kohta nii-öelda on 20-30 kuni 80 punktilised vahed, et mis oleks sinu nii-öelda strateegiline lükka, kas sa tahad safe'ilt mängida või sa tahad neid punkte just koguda ja kille saada, et... No ma arvan, et selles suhtes väga palju punkte saab siiski esikoha eest, mis on 10 punkti, et ja teine koht 6 punkti on ju. Kui ma mõtlen selle peale, et ma olen juba nii kui nii natuke sees, et mul on kindel eduma päris palju tees ja ühega on nagu sõike tihe konkurents. Siis võibolla saab natuke see rahulikult ikkagi singata, nagu ei pea... No kui sa tead, et sa vastasest üle vaata, sa tead, et sa võidad selle mängu või selle play või mingi situatsiooni, siis jah, nagu olin, sest enesekindlus annab veel juurde nagu kustib, on ju. Aga muidu nagu võibolla jälgid viits kill feedi, kus see division on, et näed, kas nad fightialt, kes kellegi sa näed, saad nad emad maha ära tappa ja siis nagu easy seda ei tumadel kasvatada. Jah. Vaatame teised Eesti tiimid, Farmers of Asgard ja Gees, või noh, Gees on see German, Estonia, Sweden. Aga Geesis mängib meil X-Chris, kes on endine Rage or Age mängija. Või noh, ta vist on praegu ka aktiivselt mängib Rage or Age'ile, aga mitte PUBG Euroopa liigas nagu või sellel turniiril. Eks siis Rage or Age on päris kõva tiim. Nii et
kindlasti saame näha suuri pleisi tema poolt. Vaatasin ta streami, tal in-game resolutsioon oli 1728x1080. Eks siis nagu veits stretchitud. Ja. Huvitav. Valalem, aga veits stretchitud. Ja ma olin nagu, what the hell, pro-stratsne. Ja. Aga GS12 ja Farmers of Asgard. Farmersid said kvalifikatsiooni raundist. Ja, kvalifikatsiooni raundist, milles ka mina asevõtsin. Ja, just, et meil ei läinud need mängud hästi, aga lõbus oli. Ja muidugi väga lahe, et Farmersid edasi said sealt, et olen ka väga õnnelik. Aga vaatame siis mängijai põhiseid statistikaid ka. Kas see on see? Ja average damage per round. Jah. Aga 481 sausalla, siis mäletan esimesel päeval oli Eesti mängija, kelle esimese roundi average damage oli üle 1000 või alla, natuke alla 1000. 900. Väga jõhker ju. Vaimalt. Ja siis see hakkas, hakkas iga mänguga langema, siis oli 680 nii edasi. Alguses see pole hea. Aga esimese mängu nii edasi. Tappis 110 vend ära. No probleema nagu. Siis, jah, siin päris kõvad numbrid top 2-l. Mida siin või natuke madalam, aga näed, Bait Academy on 3 kõrgemaid damage dealerit nii-öelda. Nii-öel top 10. Kokku meil on 64 mängijat, nii et kuuendik mängijatest on siin tabelis küll, aga tead palju häiget vastastele. Näiteks, kui me vaatama eelmise nädala viimase mängu, viimast mängu, siis me näeme, et kõik Bait Academy vennad on olemas siin kill standingute tabelis siis tegid palju kille kokku nagu ma ütlesin enne ka siis 15 ja pluss 10 punkti see on nad 25 punkti kokku et nagu saada see esikoht ja mäng peaks hakkama nüüd mingi 3 minuti pärast meil või jah see on vahepeal kommenteeritud price pooli kohta, et 1500 jagatakse ikka 4 vahel ära BATT ja ühele memberile noh ma tahaks ka loota, et see nii sõbralikult läheb aga eks me näis on ju, eks me näis räägime siis uuesti täna on kolmas päev 11. match 10 match on peetud ja esimene mäng on Erangelil peal See on eelmine nädal, Bait Academy võitis kohe esimese mängu. Vaatame, kas jätkavad samas vaimus, sama tugevalt. Siires ma võin ikkagist selle ette praegu, et me näitame... Jah. Mis siis on hea jälgid inimestel ka. Erangeli peal Bait Academyle meeldis manduda Military Islandile. Ja neid seal väga keegi teine ei leinud ka sinna. Päris mitmed tiimid hüppasid... No pigem mindi laiali. Ei olnud sellest väga varast tulevõitlust. Autode pärast küll. Autode pärast võib minna vaid kakluseks nagu alguses. Ja. Aga mis muidugi Bait Academyle väga oluline, kui nad lähevad Military Islandile, et nad saad mingi masina, millega sealt pärast ära tulla, kui jala peaks minema, ei tea, kas või täiesti põhja otsa või noh, üldse alalt või sealt saarelt ära nagu. Tasub siis jälgida jah seda Bait Academyt ja Divisionit siin, et nemad võitlevad ilmselt iga punkti eest noh, eks iga üks, aga neil on seal esimese teise koha võitles, see on sõike tulisem ja pärast seda on natuke see rahulikum ja noh, võibolla igale tiimile ei olegi see kõige tähtsam eesmärk nagu saada esimesele kohale Et saad top 8-asse, oled ennast tõestanud, saad järgmisel hooajal ka osaleda ja ei pea nagu higistama, vaid et kui saavutad selle nagu keskmise eesmärgi, et saada top 8-asse,
siis annab ju aina üha rohkem enesekindlust, et järgmisel hooajal võib-olla kõrgemale saada. Jaa. Mis see 8. koht, mille plekki? 100 euri. Kui me 4 peale jagame, siis on 25. Päris hea. 25 juustu burgerit. Sellega saab pileti HyperTownile juba pea. Jah? Jaa. Jaa, palju see oli vist? Vaatame järgi, mis hinnagraafik meil ütleb. Kas üldse ütleb? Tickets are sale at HyperTown.pro. Nii et... Ma vaatan järgi. HyperTown Pro. Eelmisel aastal oli HyperTown X Guns of Boom'i heidite. Samasugune eSport nagu PUBG. Ei heitinud. Jumala, positiivselt proovisime seda nagu jagada. Noh, tickets. 28 euri on 2 päeva. Üks päev on 22.40 ja student price 18.40. Päeva kempiga saab kätte. Muidugi vippilat on ka saadaval. Aga mis siin? Group price 25 euri. 5 inimest. Jaa, aga 25 euri. Kõik maksad 25 euri. Aga võimalik, jah. Probably. Ma olin nagu 5 euri each. Normaalne, jah. Nii, mäng. Mul on info, et mäng pidi algama 11.15. Aga ei ole pitte hakanud. Teie jooks siis 11.25 on. Vist on nii pidi. Oi. Ja olemegi... Kõrget minimäppi on näha seal, jah? Näidatakse minimäppi praegu. Oi! Peitak kädemi saab vabalt minna Military Islandile. Lennuk tuleb siit tutvaliselt mäppi keskelt, aga idapoolt ja lendab alla... Mis selle väikse linna nimi nüüd oli? Ega sa ei mäleta, mis selle linna nimi oli. Ei mäleta. Primorsk minu arust. Jah, lendab... edela suunas sinna. Ah, kadus ära veel. Aga näitame siis korraks meie Läti host. Paneme muusika ka kinni. Vaatame, kas neil tuleb muusik läbi. Ei tule. Ja lähme. No ja lennuk on startinud. Ja milta kohalt lendab Primorski välja. Vaatame kohe, mis tiimid esimesena välja õppavad. Farmeritele meeldis esimesena välja õppata. Nad on kõik ka meskis, nad on kõik igal pool vist. Ja hüppasidki. Päris vitted siin lendavad üle Milta nagu. Ootan huviga, peitak kädemi ma eeldaks küll, et nad läheks militarile, aga antud juhul ma ei usu, et sinna üksi läheksid. Kas tõesti arvad, et keegi läheb neid segama ka? Peitak kädemi tõesti lendab sinna poole. Kees võib olla. Eestlased läheb meeldib. Estafi on kees. Murt on juba nokkis on kukkus kuskilt kõrgelt alla. Murt ka Eesti mängija siin International Kingsi tiimis. Ei Murt ikka. Ikka juhtub, see käed on veel külmad, mis iganes. Ja meil on Peite Academy ja Kees kahekesi. Military Islandil. Ja kas tead siin veits mingit tiimiteed või? Eestlastega või lasad üksteist kohe maha ja ala läks suhteliselt hästi tegelikult enamustele tiimidele, sest et päris mitu tiimi on juba alas. Näeme küll kaks tiimi korraga siin panda ja ma ei tea, mis international tiim seal on lietus updateis vist. Vahepeal Military Islandil Baitak Academy endale saanud kätte kaks masinat ja mis jätab siis keesi täiesti nii-öelda sinna poole. Baitak Academy sai just sealt piirkonnast need masinad kätte, kus Baitak Academy või see kees oli. No, in-game sounds. Jah, et ma ei tea, ma usun, et ikkagist suudavad leida endale mingi masina. Ka keesi mängijad ei ole siin... Ei ole nagu hullu. Seal päris palju neid spoone. Pianti limits mõne mängib kolme mängijaga. Ja Tatorba suule samamoodi.
59 live. Ma ei saa... Nagu... Viis mängijat on puudu. Heku is love. Heku on siis host, kes teeb cosplayid. Letlane. Mis HyperTown on, kas seal on oma arvutit vaja või saab seal mängijada teise arvutiga, mis seal on. Ma arvan, et seal on need finaalid ja lihtsalt nendele mängudele, ma ei tea, kas seal... Ma arvan, et seal on pissi seatud mingid arvutid, kus saab mängida. Proovid midagi või nii-öelda, aga ma ei usu, et see otseselt... Aga pärast seda mängu, reklaamipausil, ma küsin järgi ja siis tuleme tagasi, siis ma olen välja selgitunud. Siin need kaks kolme mängijaga tiimi, mõlemad siin Miltas, Milta linnas, Pianti Limits ja Tatarbasoule. Ma ei pannud tähele, kas nemad olid need, kes lasid praegu üks teiselt pihta. Noh, natuke aga tagasi. Ei letla seda, aga ta saa. Liigib sisse. Noh, nüüd sõra kogu, et siit para. Oh, jeesus. Manner Jaanu. Oi. Palun mõtega mäikera. Väga hea. Nii. Pillid sisse. Jah. Luudi jaad sootlesid rahulikult on siin Peril ja Skar. Noh, mida me oleme näinud, et kasutatakse palju sellistes igakest tiimiga mängides turniiridel on DMR-id, et siis designated marksman riflid. Et lihtsalt sellepärast, et no mängijad on osavad, näete siin on ka mini laua peal, võtab selle, maas on karr, seda ei võta, teisel mängijal ka oli SLR. Et sa saad sellega lihtsalt palju rohkem lasta, kui mingi bolt action rifle võib küll, sa võid ühe lasuga pähe lasta ja maha lasta, ja, aga kui sul on ikkagist käsi täpne, siis pole probleemi kaks või kolm lasku pihta lasta. Karr on high risk, high reward ja mini on low risk, high reward. Jah, karriga nagu, noh, oleneb on ju, aga see võibolla piigid natukese kauem, mida selle kuuli saada on ju. Ja DMR-idega võibolla, no võibolla keeruline, kui sa oled üks ühele bolt action vastu, aga siin seda väga tihti ei juhtu. Pigem ikka spämmitakse peale mingi kogu tiimi poolt, igalt poolt tuleb kuuli rahe. Kaks tiimi kuuleb veel sellest lõhek ka ja mängi kogu aeg nii kogu aeg. Reisti loor läheb Division juurde, et siin on ootladega siis raadio maja. Aga väga mõelda laseb Division, ei. Division siis teise koha tiim laseb ühe Reisti loori mängija maha, visatakse molotov ka välja. Reisti loori ei tea, kohus on tiimi, aga ei tea, kus minna.